Ben çalışayım, biriktireyim. Sonra ellenmemiş, dişlenmemiş paraları eder edeyim. Oo, hiç vallahi. Boşa konuşuyorum ben burada. Çavuşun egzozu patlamış. Baf, baf. Ben konuşayım, siz dinleyin, iyi mi? He, İskender yokken armudun adı neydi acaba? Abi sana söz veriyorum. Bulacağım o kuryeyi. He oğlum he, bulacaksın. Hadi bitti, hadi. Duydum baba, duydum. Neyi duydun? Bulamadınız değil mi kimmiş o kurye? İlhan Tepeli'nin avukatı. Eskiden senin avukatın değil miydi? Sen aranı bozdun, ben bozmadım. Avukat bana polis Cihangir'i aldı, yanında da biri daha var deyince kim olduğunu anladım. Sabah gidip çıkışını bekledim. Aradığınız ama bulamadığınız işte o kurye. Eli yüzü düzgünmüş. Ama adını öğrenmeyeceğim. Çünkü hiç geçinesim yok bu çocukla. Arada bir böyle dün geceki gibi şeyler olabilir Hümeyra Hanım. Siz de gerilebilirsiniz, biz de gerilebiliriz. Yani endişelenmenizi de anlıyorum ama tehlikeli bir işin içindeyiz. Farkındayım. Kaan'ın canı bize emanet. Bizde de emanete hıyanet olmaz. Ben emanet bilmem Cemal Bey. Anlamam, sevmem. Hem emanet dediğiniz elden ele gezer. Birilerinin işine yarar. Birilerinin işini görür. Ya hor kullanılır ya eğreti durur. Sizin bu emanet dediğiniz kim? Benim oğlum, değil mi? Aynı taraftayız. İnşallah öyledir. Siz bana şunu söyleyin. Kaan'ın geçmişinde, mahkumiyetinden önceki hayatıyla ilgili sakladığı, bilmemiz gereken bir şey var mı? Benim bildiğim yok. Biz bunları niye yaşıyoruz ben hiç anlamıyorum. Kaan kendi halinde yaşayan bir çocuktu. Birileri tuzak kurdu ona, birileri oyun oynadı. İçeri attırdılar onu. Kim yaptı bunu? Bilsem kimin yaptığını. Bilsem mahkemede söylerdim. Oğlumu boşu boşuna içeri attırmazdım. Zor. Çok zor Cemal Bey. Bir başıma. Ömrümden ömür gitti. Gidiyor da. Gidecek elbet. Ömrümü feda ederim ben onun için. Oğlum benim o. Ama bitmiyor işte. Bitmiyor. Düşünüyorum. Kime ne kötülük yaptım diye düşünüyorum. Kimseye bir şey yapmadım da ben. Birlikte üstesinden geleceğiz, merak etmeyin.